Seeka twenda olunaku lwaleero tujja kulinga ku nsonga ki? Lwaleero tukuzininga ku kitiibwa Katonda kiyawa omuntu. Ekitiibwa Katonda kiyakuwa ye. Nze niiwe n'abawuliriza. Mezujja okulinga kyoko Baseeka. Tulina ebitiibwa ife. Allah yatuwa ebitiibwa. Ayi tutubidinga Allah yatuwa ebitiibwa. Ate mu bintu Katonda byasooka okutusookolumya. Nife byasinga okusookolumya mu bitonde byona. Ni arsh. Ipo abantu nife abagisinga. Oh. Yes. Seeka tujja mu maaso awo. Allah walaqad karramna bani Adam. Twawa omwana Adamu twamuwa ekitiibwa. Idukirani Qur'an yene etuwayira ebyaliwo nebikali kubaawo. Ayiwe banga yetuwayira ebyaliwo. Allah byali ajja okutonda omuntu. Kana wa idh qala rabbuka lil malaikatu inni ja'ilun fil ardi khalifa. Byali ajja okutonda omuntu kaba malaika. Yaba kunganya. Yakali nja kuto omusigire ku nsi. Qalu atajalu fiha ma yufsidu fiha wa yafsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah wife. Ojja kuta omuntu ku nsi. Otekwa Abubakar, otekwa Yusufu, otekwa Haruna, otekwa abawuliriza. Ayatu ifa bali kwogera nga abantu abaida kufuuka ekizibu eri ensi. Ekisokera ala baida kwonona ku nsi. Baida kulogera ku nsi. Baida kuyiwa omusaayi ku nsi. Bamalaika bye bayogera ku byona biki bituufu. Bekuba kuyiwa musaayi tulira ngo ndigundi yaise gundi. Bingi. Bingi. Bekuba kuloga kamuzano. Bekuba kuloga tulira ngo ndigundi yakeruka gundi. Ebyo bingi. Bekuba bodem. Ticheta wale yakuba ati wallahi tidinga ni Katonda aliwo. Oba omukazi maka akudemera. Oba omukazi maka akudemera. Ayi Allah yakani nja kuto omusigire ku nsi. Bamala wa Katonda ngabyo baito tukuza tukutendereza. Katonda yakani inni a'lam ma la ta'lamun. Nze ni bana chendi timuchidi. Yes. Chendi timuchidi. Allah yabanga bayamala okutonda omuntu yamulekaawo engabo okuboti nakubya amatafali nagalekaawo naye kani magini yagalekaawo emyaka nga 8 kwa malaika bitawe kintu kiryawo Katonda kumanya ajja kutonda omuntu oba kintu ekiryawo nga tibayinza kufayo ki kunkomero yakuba atinenda mumpero omuntu oyo ekitiibwa. Yes atamumpero omuntu oyo ekitiibwa ekyaliawo nga kiryawo kityo siryawo amagali kintu kino bamalaika bona bayikiriza ekigambo kya Allah kyabakola ki bayikiriza omutonzi wayo kyabakobye illa iblis aba wastakbara wa kana min kafina okula ko iblis lina lya shaytan owulira nga shaytan ina amaina mangi ina shaytan yaba ni khannas yaba ni twaguti yaba ni iblis yaba ni ifritu abona kuna amaina gaji Zemba irendide alina amaina amangi n'omutonzi waife yenga ichena na mwenda Allah ina amaina chena mwenda agu inabiya kana man ahsaha dakhala aljanna omuntu bagagema nabanga akola amaina ago ajja kuingira ichena no mwenda era nkubiriza abasiraamu nga niyo mwoli mifo kyogema abasambi ba Arsenal abamani aba Liverpool aba Chelsea ni kochi nesente bafuna n'okumanya bana byabufuzi abokuliya n'okutegeera gundi yakobye gundi ati gema mu amaina ga Katonda ga mugaso ati bwoba omusaba musabe n'amaina ago lwaki gwana Abubakari singa omuntu avuye kati oyinza okutamulingako Abubakari omulinga kuwayemerera Abubakari omuntu ali kweta negonjebwa lwaki tolinga yali olingayo ate omuntu kulinga yali waseta kubanga kusenachi n'ekitiibwa Allah yenda ino okumukowola amaina ge n'ekitiibwa ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malku ya Kudus amaina gonago igalyo yenda yomweta yoba omwete babitondo bitendo bi Allah akuwuliriza yakuba ati okubaki bakuti mukama wange Allah ensonga eno kyobo nanjoli yakuba mwogeze man arada swahiba fallahu yakfihi nze tobulaze mukwano gozi kumanga nzo omuli amere Abubakari ndi muzibu bwe kiri fa abali amere tubazibu tuli bazibu kula Allah nga bwo bafunye ekizibu gwo soko okobere era bona amukobera ajakati omwidu wanga akoze eki ankobeire ati Allah astahi Mungu asoni wala omuntu okumusaba namwizayo ng'emikono tamwano agemwe ensoni
Sono olwekyo kino topic yetu tuire yogale tuire yogale ayi twetu n'okwogera ku omulezi waife n'okwogera ku mulezi waife so mpegano Allah amala okukoba bamalayika na shaitani yadeema bamalayika bonna bawo omuntu ekitiibwa era ekitiibwa ekyo Allah gana wa allama adama asma'a kullaha ekitiibwa Allah kyawa omwana Adamu kyakwega kyokka obulani Allah mu bitonde byonna afuga ebitonde ebyo muntu omuntu niwe ofuga ebitonde ebyo byonna niwe ekitiibwa bwegamba niwe president waabyo ekiri kubanga Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam olunaku luyalina mu igulu waliwo bamalayika bali ku sujudi abavunaime tibavaawo waliwo ate malayika ali ku subhanallah Mungu kiyamwegeresa kyonka alhamdulillah kiyeyega kyonka Allahu akbar kiyeyega kyonka la hawla ekyo kiyeyega kyonka nga malayika ina kigambo eki kirala ayi omuntu katonda yajidaya kukunganiza obwongo bwona yabituwa era kumwananga omuntu Allah walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Mungu yakutonda mu kifaananyi kisinga kuba kirungi ekiri lingirira ente saawa eno bwefaanana ayi empegana lingira bwofaanana gali endawulo y'amaani era omuntu akoba ati oli oti nte waniiga nga nvumye ente erina amagezi tubaterya busabwayo ente erina omusaayi beno erina omusaayi ente erina amabeere ayi enkula y'omuntu yandawulo kyobona Katonda kati omuntu onamuwa namuwe ekitiibwa kye era omuntu wabanga avuire mulamu n'obwensi bweba nte eira nga tukaali bato ng'ente bwefa kalandamye oyagana abantu bali kugirya ennyama aye esaawa eno ente oba bagitomeire bayinza okugirya aye omuntu bwe bamutomera ekitiibwa ky'omuntu eba kabuli era Allah yakati omuntu ekitiibwa kye naabanga kabuli ate kabuli eyo nesobola okutiisaako omwana Adamu era nabbi kyeyayogera nti singa yayitaliire Abubakar kundeka ku nsi wanze okuleka ku nsi yanisabye Allah yakuwulizaako ebiri mu kabuli obenga obiwulira yetuliye kutwala kyobona nti ababitegeera abandi like nga aba Hinduism beyokya bweyokye okusinzira ku biryere akati kamale geyokya yes aye Allah yakutonda yakukobera yakuwa ekitiibwa ekyo nga niwe osaana okuba nakyo Mungu yakati omuntu n'omukulembeze alhamdulillah alisitebanga ku nkulembeze wabula iwe omuntu Allah yakufuula ng'oluki era bw'obanga olikulingira obukulembeze omuntu iwe ningirira mpegana saawa eno iwe katugeze ebisolo byonna birinamu omukulembeze ebisolo ijja mu biwuka byonna birimu omukulembeze waabyo ensanafu ensanafu yoidi ingatolulyango kati omwami alikubita ekyo nkiwulira ino mubanga ebiwuka byonna omukulembeze fama abaaluka iwe omuntu va ku ekyo mbegano enswa eza mukulembeze eri naye gwe beetaani akaami oba namunswa tibweki namunswa naba mukiswa kitegeeza nti Allah yatutonda twenda tuteeka okubaamu n'obukulembeze nga bw'obona ndi omwami niwe okulembera amaka ku kyalo okubaako omukulembeze owoli kubona ni Allah yatuma abakulembeze ni baani ni bannabbi okukibona bagana abo abakulembeze n'abatukobera ebituufu batusaana okwebisa like empegano saawa eno omukulembeze aida tulagira nti bana omuntu ateeka okuba n'etooyi bwana Abubakar lwaki toba na tooyi owulire mbegano okuba n'omukulembeze kwidda kuba ono mukulembeze nti omukulembeze naatulagiranga bino n'ekitiibwa Katonda kyawa omuntu yakati omuntu yena afo yenkana ateeka okubaako n'omukulembeze omuntu azira mukulembeze sheitani aba mukulembeze yes kiba kyabonyaza amaanya ekyalo kyalemerwa okulonda omukulembeze omuzikiti gwalaba okulonda omukulembeze era wakonize ebyobukulembeze tibyenda iwaani ng'okulonda kuno okuli kubinda ng'omuntu akanze tombone nani amala ebiseera bye mbajja kulonda era ndikubiriza bannayuganda bona beetabe mu kulonda why kubanga banneetaba mu kulonda baida kulonda mukulembeze waibwe omuntu anaabakulembera mu bulungi aye bateetera mu kulonda baida afuna omuntu ajja okubaliza amaziga alitenda balire emaziga oidi twakola bubi twasuula gundi lwaki mwamusuula
era buli abalira mu kubasula gundi abo bene bebelire bene wala talmanna illa nafsa bene na bene era bo bana kwenda kulonda Uganda enonji oyinda kulonda mtu kulembeze echi ye mwene salawo goyenda goyidinga alina kyasobola okukolera olire ate buno obukulembeze kyo nanti abantu balemerwa obukulembeze tebabusaba buli lw'olisaba obukulembeze ojafuna obuzibu leka abantu bakulonde bene tuti mulka matasha yes ada Allah tuwatukoba era mukakalina kuba bakasona kuba manager wa kintu gundi kyenda koti nkankola application yachi mbe leka bale bene bakukube mutochi yasoma ayino asobola wa mu bantu asobola okulembera bayini oyo asana okuba manager kyobona nti Allah yatera mutawe ngaifa abantu lingirira abaana abasumi baba ni monitor baba ni head boy n'abasomesa baba ni head teacher aba education baba nani ni inspector of schools bona bukulembeze mmambira mu government rais oba president n'aba yataku ba minister cabinet yabo bakola nabo abantu abo baba bakulembeze balwaleno kutula ku abantu balimbagana abantu tekaliyo nabbi akaida olwa nabo bulimba yes let me tell you seka nabi twakoma ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi akandi khatimul anbiya no wenkomero banabi banabasigaire banonya sigiri banonya sigiri benda sigiri kuniyoka yes omuntu akwayita nabi omuntu kwene yes nze tienda kunetana nabi lwaki egidala tidisukako begano bani te nabi nze Katonda andisiza ku kitabo ki kyo ahimana oyogeira ensonga kitabo kikyaba akugayo kitabo kyaba kyenjo okobera abantu nze mbitamu bino bigambo bya banabi akadi nabi kibona akadi alulama warasul anbiya bano abasomi bino ebitabo nabayidde okusikira banabi nga basoma bino ebigambo byakola ki bakoba ayo banga tobidi sigale eyo kubenga amina kubanga toyidi okukibona Allah subhanahu wa ta'ala Sulaiman alayhi salam yatuko okuvuga ensi eno yona Sulaiman lwaki Allah yawa Sulaiman ngaidi bululimi kyoba nanti Uganda kuba ndi omuntu abatasomye mu parliament tukwendayo era ekiweso omuntu nkunji ajja mu parliament kubanga aba alina mu enemy daidi ayitoida kubona muntu nje nayengira mu kibiina some of you know one language like a she got abana baniga nakali ya Saudi Arabia koti me eye Uganda yakubeti me eye busuka yakati me ayenga atwa omuntu oteko kuba ndeka mwege muone enkwedalo begano mu parliament abanga okaya ajo kuba mu parliament ate kuba ngulimino olugeme ensi yona alwidi oteko kuba ngosomya Sulaiman alayhi salam yali yaidi bululimi olundi yali alikujja kusaba yakabana amadi galwiro kugwa yes tuje tusabe Katonda atwenkiza amadi Sulaiman yaba atambula yagana ensanafu egwire waniko obugulu bwayo erikusaba ai Allah ndi Katonde kanafu wansi galikocha obugulu bulikusirira Mungu botatonise madi ntujja kufa tuwewo Sulaiman yakwati bana mukole tuireyo ki munaifu atusabire era amadi gakolashi gagwa lwakuba Sulaiman alayhi salam yali idolimi ngawulira enimi era Sulaiman ezamukulemeza ajja kuba ngo Sulaiman bakwa kwenda kutambula sayo niso okutumira mu ibanga ayita bwete bwampewo ya muslim ya mutwala Allah yali amugaire Sulaiman Allah yamukoba ati muna oyenda kinkuwe yamubuuza yakati Katonda ampa amagezi yes Katonda mpa amagezi kuba bulibona abokole ekintu nga wakatondo akuwaire bugezi bwasho buli omwaida akutenda olalinga bana nani azimbe ekizimbe kino kubanga wamagezi yakola ki yakizimba mwekiba kigambo Gundi ekigambo kyayo Sulaiman yali mugezi waidi ife ku mulembe gwa ife sano abantu 99.99% nomo Katonda nabakati nsaba ki oli kwenda bugaiga ayo mugayiga ayole yasaba magezi pagana nendo yawulenga agati omuntu azimba enumba kulwa obusobozi
n'omuntu azimba enumba ku lw'obumanyi oyaba wandawulo diba dandawulo ola agaise siminti oba azimba kyandi siminti aliwo oba mitayimbo oba atairewo emeka oba amabaati ataire ku 3 anti ayina obusobozi bw'amabaati amangi ayola enumba eno okuba obulungi koloti eba n'endawulo. So Sulaiman alayhi salam yafuga ensi eno yona Katonda kumuwaaki magezi era yabanga n'omukulembeze ow'okundi mpaka olingire ekyava kye era olwondi Sulaiman alayhi salam yali ayemereire muti nga amaadi gali kugwa yawulira ebinoni bibiri nga biri kukwanagana ebinoni kyokoba endimi edde ebinoni yali abiwulira ayebana ekinoni kino ekisaada kiri kukwana kino ekikazi kyakoba ati muna bw'onaikiriza n'oba mukazi wange nja kuzimbira olubiri olusinga New York aye nga ekinoni kisobola okuzimba ekibuga ekisaga Kampala ekinoni obunoni Sulaiman yatemuka yaseka yakoba ati bana buli mukwani mulimba era saawa eno nali nsomesa abaana kandi mama waje yakoba ati baana bange ndi wana lwabunakani mumbuuzo ye kyakutuusa mama okuyida n'oluzaala n'otufumbirwaga neki ki lwaki twajja mwana yajakigezaako yawulira bwaluyi omusani wale yamkuba oluyi obwekimu kubya ki baba yammateza atya ayikiriza okumufuula mukazi we memala ayikirize. So buli mukwani yena mulimba alina okulimba kyona nti abaana bibononekera ki lwakuba kwana oli yamulimba ndakutwala London aye nga nimwene tatukanga nayo n'ekisimulizo kyenoni takibonangaku alioti ninze yakoba nga bwaja okumugulira motoka nga mwene atambuza bigere nga n'empale yayambaire yabituli era omwana yayikiriza n'ozoli kibona na Sulaiman yatimbuka yaseka kitegeza ki nti yali ayidi lulimi lwolukola ki. So Allah okukuba nti yattawo obukulembeze iyembegano lingirira saawa eno n'omuti gulinamu abakulembeze Allah wattini wazzaituni wa turi sinina Allah yajogera ku Qur'an olukibona enkoko dibamu omukulembeze ente ebamu omukulembeze embuzi dibamu omukulembeze ebiwuka dibamu omukulembeze kiki ekizira mukulembeze munsi ezira kizira lwaki toba nabakulembeze lwaki togondera abakulembeze ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum ati bwabanga amaze okulondebwa mulina kumugondera mumugondere era omuntu ayawukana ku mukulembeze oyaba mukyamu tutuikirizibwa kubanga mukulembeze kyaba atukobye kitulina okola ki okola aye ate twebaza Allah ndi yafuula ensi eno nga mu butuufu bwene ekyusakyusa abakulembeze mpegana nawulira mu Amerika gundi yaliko kayamalayo Trump ati Allah abanga amuwayira obukulembeze afuge bulungi owulire kikaiti kumukubali era Katonda tumusabire Allah amwongere obusobozi obulungi obufuga ki byakola mu kisanda kire bikyamukulu natabikola ate lwobaku n'ebintu ebikusomooza kulongoosa ate lwoba omukulembeze ikiriza ebikusomooza olongoose twaida kwogera ku biki wana omuntu gwokubuti amaawo oli okube n'empiyi ayinza okwaja ozira magezi ayempeka nkodo tujenige mu kalulu obone wateri ekituufu ebyobufuzi bizibu gwolisa yena akuvuma aye nkodo mbagano sana ekiri kumvumya niki aye abananga yozira magezi. So Allah jalla wala yatta munsi muno nga ng'omuntu nifa abafuga ebitonde byonna ampegane ndongoko ente esobola okufuga iwe esobola aye enkobereyo engeri yovugamu enti wagigema wagisiba wagitolamu amata gaayo seka nekyo kiri awo oyagana omuntu mulala ng'alina ebyayo ati alina ente 10 alina embuzi alina entaama alina enkoko alina seekooko buli kyayo nabifuga era kubanga nabifu n'emiti ozira ku isamba lya miti nabuutya mu Uganda muganda wange Katonda agaigawazi wena obeeko n'isamba ly'emiti nze ina isamba lya bikaado yes n'ebirime niwo bifuga Allah yakuwa obuyinza ovuga buli kimu ole yagema mu nkende yakati ndina
omuchere gwange nalima governor pakere nina emwani dio gundi dukomere ebigogo bikomere nalima duma gundi akadiki Mungu yamu no